Seorang pria diduga anggota DPRD Sumut dari fraksi PDIP, Anwar Sani Tarigan, mencuri jam tangan milik pekerja toko di Medan. Anwar Sani menyatakan dirinya tidak sengaja membawa jam tangan tersebut karena mirip dengan jam miliknya. Ia mengaku baru menyadari dan mengembalikan jam itu setelah video dirinya viral. Anwar Sani menyebut dirinya hilaf dan telah meminta maaf kepada pemilik jam. Ia juga mengklaim sudah berdamai dan berharap peristiwa ini tidak lagi dibesar-besarkan.